Mejuah-juah Moria si nikelengi Tuhan, harapen kami sehat-sehat kita kerina. Anem gia i bas rumahta masing-masing, tetap kita ngorati Kata Dibata i bas PA Moriata. E maka sope kita membahas Kata Dibata i bas PA-ta, mari dage ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami, kerina Moriandu si banci muat bagin i bas PA kami, anem gia i bas jabu kami sekalak-sekalak, tapi la ngurangi semangat kami untuk terus senantiasa iperbaharui alu kataNdu, gelah kami banci jadi nande si niarapken anak-anak kami, seisi jabu kami, jadi ndehara si tuhu-tuhu kal mbabai perbulangen kami, jadi kalak si erkiniteken nandangi Kam. Tuhan si masu-masu, kataNdu si kentisik nari ibegiken kami. Alu bage tetap ngasup kami ndalanken kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Moria si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badiata si jadi bahan renungen man banta i bas PA-ta sekali enda. Mari sibuka i bas Padan si Mbaru, Kitab Epesus 4 ayat 25 seh 32. Bagenda Kata Dibata man banta. Ola erbual, kerina arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana. Sebab kerina kita ringring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Ola bere kesempaten man si Iblis. Kalak si nangko gelgel nari ulanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si deban i bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin, tapi kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sebab Kesah e kap capna, maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinNa mulahi kam. Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh. Ulanai kam siisak-isaken ntah sicikurak-cikuraken. Ulanai sitik pe erelem-elem. Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam. Sialem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Enda me Kata Dibata si jadi temata i bas PA-ta enda. Alu tujun, meteh perpulungen Epesus la sihamaten ngerana. Ya, melasken ranan si la erlayas. Jadi, ngatakensa maka i bas tujun enda, adi sinen latar belakangna teks enda, enda isehken Paulus man perpulungen Epesus. Erkite-kiteken perpulungen Epesus e lanai ersada. Ya, bagi kata tujun ndai, lanai lit je si hamat. Engkai maka terjadi bage? La sipungkiri maka kemajuan itu, kemajuan zaman banyak sekali mengikis hal-hal si mungkin sedekah enda e jadi gelemen, ya, e jadi sada pegangen i bas kegeluhen, itu merupakan tatanan moral, tapi kemajuan zaman sering sekali menggilas itu. Lanai sesuai ras konteksna. Ya. Enggo itadingken, enggo melala kal itadingken kebiasaan-kebiasaan kalak Kristen si itandai kalak nai nari erkiteken kemajuan zaman. Ya, itu terjadi di jemaat Epesus. E maka lanai ia sihamaten. Bas teks si deban banci sinen bahwa adi bas perpulungen misalna lit perjamuan kudus. Ya, bas perjamuan kudus e harus ras-ras ilakoken janah sitiman. Ya, bas rumah masing-masing misalna bage, lit perjamuan. Bicara enggo reh si kalak si berpengaruh bas lakon ndai, bas perjamuan ndai. Labo itimai kalak si la berpengaruh, si biasa-biasa kegeluhenna tadingken saja. Tapi adi enggo pulung kerina kalak si biasa-biasa, kalak si berpengaruh ndai lenga pulung, harus timai. Itu yang ditegur oleh Rasul Paulus. Melala kal perbahanen-perbahanen si deban. Maka intina kal i bas teks enda adalah banci kari sinen. Ya, kita akan bisa melihat uga kalak si geluhna baru, ya, adi bas perikopta, katakenna i jenda, situhuna kal perikopta enda ngerana soal kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Banci kari siidah uga kegeluhen si mbaru i bas perpulungen Epesus, kegeluhen si mbaru i bas Kristus ras kegeluhen si dekah. Ya, jadi enda banci jadi erkite-kiteken kalak si nggeluh i bas terang ndai, kalak si nggeluh i bas geluh si mbaru ndai, e teridah arah cara geluhna, arah carana uga ia menghadapi situasi, arah carana ia uga menghadapi perbeben. Ya, jadi temata ngatakensa geluhta e sesuai. Sempabu itu si pahami kami sesuai, serasi bage kira-kira. Geluh si idalani kita e serasi, sempabu ras pengeranata. Ya. Jadi pengeranata e itu menandakan kita hidup. Ya, pengeranata e nandaken maka kita enda kalak si tuhu-tuhu ngasup menghidupkan orang. Ya, e maka mari siden. Siuri bas ayat-ayat enda. Ibenaken alu ayat 25. Ulanai erbual. Ya. Ulanai erbual. Kerina arus nuriken si tuhu-tuhu sebab kita enda sada ringring. Megati kal erbual enda siakap sepele. Ya. "Mak, nanti kalau aku bagus nilaiku, beli tasku yang seperti ini." Ya. Tapi enggo seh waktuna, banci ka labo siban. Ya, melala saja alasan, enda ka lah, ini lagi lah, ini lagi. Ya, pasti anakta la senang. Ya. Kadang-kadang kita menumpuk, ya, dusta-dusta, ya, si siakap la berpengaruh, tapi itu pasti memiliki pengaruh. Ya. Ulanai erbual, kerina harus nuriken si tuhu-tuhu. Ya, adi erbual kita, bahasa Indonesia, membalikkan fakta, berbohong, itu sangat merugikan. La hanya man si mbegiken berita bohong ndai, tapi man banta sendiri pe. Ya. Jadi, coba sipikirken adi erbual kapndu kita, kita saja lebe, reh misalna melehe kal ndai kita, muas kita, e maka reh kita ku sada rumah. Ya, e maka reh nina tuan rumah, "Uga nande si anu, enggo deh kam man ciger?" Erkiteken hangke-hangketa, "Enggo, enggo, enggo," ninta. E maka selama kita ercakap ras ia, enggo melehe kal kita, la kita nyaman. Itu karena kita erbual. Lengkai kap ndai la sikataken, "Ue, lenga kal aku man sekalenda." Labo mela kita ngatakensa lenga man, labo erkiteken langa kita man ngataken e kekurangenta. Ya. Tapi ula erbual ngatakensa, maka mari kita berani mengatakan apa yang benar. Pang kita ngataken apai si payo. Lanai jamanna gundari menutup-nutupi. Bicara lit pe temanta erbual, payo kin bage nina nande si anu ndai, sebab kita i je, kita di tempat TKP. Ya. Katakenlah, payo adi payo. Lang adi lang. Ya. Kadang-kadang kita menjaga keamanan kita. Ih, megelut ka kari nande si anu ah, lanai ka kari aku jadi temanna. Ya. Melala kal pertimbangan-pertimbanganta, sehingga kita menghindarkan diri untuk menyatakan yang benar. Pekulah-kulah kita la sieteh kejadin e. Pekulah-kulah kita menghindari. Ya. Tapi sekalak Moria si hidupna baru, mari kita mulai berani mengatakan ya atau tidak. Ya. La lit kebiarenta i je. Adi lalap kam kari la pang ngataken kebenaren, kam menjadi sasaran empuk. Ya, dusta, bual-bual, si la payo. Tapi, ya, Engkai akapndu makana misalna ya? Labo aku ngatakensa aku enggo tinggi tingkat spiritualitasku. Tapi jarang kal perpulungen e pang erbual man bangku misal, ntah pe man bandu. Jarang ia pang erbual. Sebab kai? Itehna kita la nggit erbual. Tapi kam, ya, pernanden-pernanden Moria-Moria misalna, si iidah, ya, si iamati misalna, orang-orang yang tegas, orang-orang yang misalna berani menyatakan kebenaran, pasti terhindar. Ya, pasti terhindar dari ranan-ranan si la payo. Tapi sebalikna, adi kita, adi aku misalna, nggit kal erbual, gua pe Moria-Moria si deban e, kuaku kerina. Sebab pendeta nggit erbual. Ya, gua pe kari menarik nge akapna cerita bualku e. Maka adi la ateta reh kalak si erbual, ulanai kita erbual. Sebab labo lako kari e bas kita. Mis sikat. Ya, labo tuhu bage ninta pang kita ngatakensa. Tapi adi sada ndai telu ka si turiken, ih, la ngatehndu pe bage, pasti kita jadi sasaran. Maka selanjutna, katakenna adalah adi isinen enda, ya, mulai i bas ayat 26, ya, seh kari ku bas ayat 29. Ya. Katakenna i je soal pengerana. Ya, soal pengerana. Ya. Ertina ngatakensa, megati kal pengeranata e erbahansa terjadi konflik, terjadi perubahan. Ya. Maka temata ndai ngatakensa, geluhta sebagai kalak si tek man Tuhan, adi geluhta enda me ibadah. Ya, ibadah. Ibadah yang sejati adalah kehidupan yang kita jalani. Labo ibadahta tupung wari Minggu e ibadah. Nca ndarat bas gereja e, e lanai ka ibadah. Ibadah yang sejati adalah sehari-hari. Geluhta. E maka geluhta si sempabu, si sesuai ras pengeranata, nina ndai tema, ngatakensa maka pengeranata e mempengaruhi kal i bas kai si jadi si icidahken kita i bas kegeluhenta. La mungkin aku kalak si mehuli, tapi pengeranaku rusur jadi tangkelen man kalak. Jadi, uga pengeranata, uga responta terhadap masalah si lit, e maka sibelasken lit masalah, lit perbeben, megati kal respon yang paling cepat kita lakukan adalah perkataan. Ya, misalna, reh udan meder. Kuakap si pertama kal responta adalah ngerana, "Ih, udan me. Udan me." Lit deba nandu, "Ih, kurang ajar pe udan e. Udan si lalap." Banci kang. Udan e pe deh. Banci kang udan e jadi masalah siakap. Itu respon. Arah perkataan e. Maka ketika perbeben masalah semakin besar, reh man banta, la hanya udan saja, tapi masalah-masalah si deban. Situhuna kal, i je teridah karakterta uga. Ya, karakterta idah uga. Ya. Jadi, uga carandu menghadapi persoalan, uga responndu melihat, mendengar sesuatu kejadian yang hadir, ya, secara spontan itu akan menunjukkan karakter kita. Ya, lit deba sengget pe ia dah, la kata Tuhan belaskenna, tapi banci saja sengget si lang-lang belaskenna. Ya, latah nina. Ya, latah e adi aku ngatakensa itu bisa diubah. Itu karena kita pelihara makanya menjadi latah. La min pelihara. Jadi responta ndai terhadap apapun yang terjadi, apapun yang kita terima itu melalui perkataan. Melehe kita pe arah perkataan. Masalah pe si reh arah perkataan. E maka, arah kita menyikapi masalah ndai arah perkataan, situhuna je sicidahken uga situhuna geluhta. Uga situhuna karakterta. Ibaratna dahndu bicara si isi gelas salu lau, dem gelas ndai Salulang. E maka tungkas, tumpah air itu. Si mambur ndai, si tumpah ndai itu pasti air, labo mungkin rempet jadi anggur. Ya, kai si tumpah ndai, kai isi gelas ndai, itulah yang tumpah. Sama seperti kita. Apa yang menjadi respon dalam hati kita, itu juga yang keluar. E maka la terbuali si tuhuna alu kata-kata. Adi biasa pe kita kapndu senantiasa belas-belasta mengucap syukur, ja pe kam, ya, bicara lit pe je kam ngenca kalak Kristen, tetap ngekatakenndu puji Tuhan, labo ka alhamdulillah. Tapi sebalikna ka pe, ja pe kam, adi enggo terbiasa kam i bas pakeken biberta enda, babahta enda, ya, la jadi pasu-pasu. Labo kita heran, bas gereja, bas PJJ pe lalap nge si ndarat e adalah kata-kata si la mencerminken kita anak-anak Dibata. Ya, isak-isak, mengumpat. Ya, la kin terban-ban, melo mungkin kapndu siatur-atur otakta enda ras biberta enda, adi bas gereja puji Tuhan ningku. Adi bas jah la ka. Siakap kari bas gereja lanai, siakap kari la bas gereja, bas gereja. E maka harus, karakter ndai harus memang kita miliki. Arah perkataan ndai. E maka katakenna i bas ayat 29 ndai, salah sada cara si ilakoken kita untuk kita ngataken bujur i bas kita ndatken kegeluhen si mbaru bagi i bas perikop pasal 4 ndai adalah uga kita menata perkataan kita, menata kai si ikataken kita, pengeranata nina ndai bas tema adalah pengerana anak-anak terang. Ya, pengerana Moria-Moria Bandung Barat enda. La sitik pe nggit ipakeken iblis guna pedarat perkataan-perkataan yang tidak baik. Tapi bahanlah, ya, perkataan-perkataanta itu menghidupkan, ya, mpegeluh, mereken pengarapen, ya, mereken pengarapen man jelma si nterem. Ya. Harusnya perkataan kita itu mengalir dari hati. Adi bas pusuhta kin segat ateta, nendu tekanen intonasi sorana e pe. Ngataken bujur saja, adi meriah ukurta, tuhu-tuhu kal meriah ukurta, ras paksaan e beda. Kam kari mpraktekkensa uga bedana. Sada bujur kal kapndu, ngataken bujur kam, erkite-kiteken memang gejapkenndu kin kiniulin e. E maka suruh kam ngataken bujur, belasken kataken bujur. Tapi sada nari, bas ukurndu e kin pe labo kapndu pas, ipaksa kam. E maka i bas ngataken bujurndu e pe labo erkuasa kata-kata ndai. Ya, bujur bage-bage saja. Ya, jadi sangat jelas bedana. E maka Moria si nikelengi Tuhan, rikutken temata sekali enda, nggeluh sempabu arah pengerana. Mari kita mulai belajar memberikan kata-kata, memberikan komentar, termasuk bas media sosial. Media sosial ah pe termasuk kata-kata. Ya, memberikan komentar-komentar yang membangun, yang memberikan berkat. Bicara la pe lit upahndu, tapi arah pengeranandu, i bas ungkapenndu i bas media sosial pun, itu sebenarnya adalah perkataan apa yang ada dalam hati kita. Jadi mari sikoreksi. Apakah statusta selama enda? Apakah komenta? Apakah pengeranata secara langsung, kata-katata? Itu banyak sekali menjadi berkat. Istilahna, kata-katata apakah sudah menjadi mata air kehidupan bagi orang lain atau justru air mata bagi orang lain? Ya, lenga ndai kita ngerana, lenga terpusuh kalak. Lenga kita ngerana, lenga gerupuh persadan e. Lit nge bage, la mungkin kita terhindar dari orang-orang seperti itu. Tapi paling tidak mari enda man banta, Moria-Moria, e siperiateken. La lit rugina. La lit rugina berkata-kata yang baik. Tapi justru kita akan semakin diberkati dengan itu. E maka si terakhir, i bas ayat 30 seh 32. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu. Enda penting kal. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu. Ngatakenca secara sederhana. Adi enggo sieteh e jadi sada kebenaran, jangan memungkirinya. Ula lawan Kesah Si Badia. Ula lawan kebenaran Kata Dibata e. Adi enggo sieteh e kebenaran, adi enggo sieteh e jadi sada kebenaran, ula permainken. Ula main-main dengan kebenaran Tuhan. Ya, kalak si mempermainkan kebenaran Tuhan, kataken ndai jelas, ia akan dihukum. Ya. La si ipermainkenndu ndai ngukum kam. Ya, bicara kutokohi kalak. La kalak si kutokohi ndai membalassa ngukum aku, tapi doni enda, ya, orang lain, ya, e kari jadi masalah man banta. E maka seterusna, tadingken cian ate. Ya, tadingken cian ate. Ya, cian ate, cemburu, ya, iri. Ya, uga maka kita la banci iri? Sebab iri e tehndu secara sederhana. Kita tidak mensyukuri apa yang ada bagi kita. Ya. Cemburu, iri, ya, e adalah sifat si la mehuli. Ya, padi jilen rusur akap siakap sikerajangen kalak, tapi kita tidak mau mengakui. Daram-darami kam rusur cacatna. Ya, nande si Noah genduari enggo maju kal kap usahana me nina temanta. Eh, la tehndu e, la tehndu gua banna carana. Tinggalkan seperti itu. Ulanai iri. Ya. E maka ula perampus ras pernembeh. Perampus e gampang marah, kasar. Ya, lanai biak-biak Moria Bandung Barat e, kita labo lit nari kuidah perampus ras pernembeh. Ya. Ola nai kam siisak-isaken. Ola siisak-isaken. La lit gunana e, sifat-sifat e. Adi aku saja secara pribadi, adi lit kalak ngisak-ngisak, e mis terbayang barenda waktu anak-anak i kuta. Ya, 30 tahun yang lalu. Je barenda lenga kuat kal erdibata, ertina melala denga kalak perbegu bas kuta e. Bage kin bahasana? Ya, lit kap melala senang anakna, isakkenna, anakna pe bage, isakkenna orang tuana, isakkenna kade-kadena seninana. Itu adalah kehidupan si la payo. E maka ula si cikurak-cikuraken. Ola nai lit si erelem-elem, jangan lagi ada dendam, jangan ada lagi gosip. Ula nai, berhentilah kita ncakapken keberadaan kalak. Engkai maka la banci kita menggosip? Sebab lenga tentu bicara salah pe si banna e, la pe bagi sura-surat, la pe bagi siarapken, tapi kita tidak tahu apa yang melatarbelakangi dia melakukan itu. Adi enggo turikenna, nak we, maka la kal aku enggo kujanjiken aku maba senek Moria. Tapi engkai maka la kubaba, erkite-kiteken dahndu pagi-pagi ndai enggo kutanggerken situhuna ombus-ombus. Engkai maka la aku ikut PA Moria, erkite-kiteken bapa anak-anak rumah rempet kap ndu ia sakit bagenda-bagenda. Eh, ndai kap nunggu kai pe si belasi. Ia adi nande si Noah kai kin maka man percayanken. Ia labo terteki, padahal situasinya pada saat itu seperti itu. E maka berhenti kita mencakapken orang lain, berhenti kita mencakapken keburukan, ya, keberadaan hidup orang lain, karena kita tidak tahu apa yang sesungguhnya terjadi, dan biarlah dia dengan Tuhannya berurusan. La lit baginta i je. E maka si alem-alemen salahlah kam. Mari, Moria Bandung Barat, la lit kita la si riahen. Aku enda sada kerinduan kal man bangku. La lit kita la si riahen. Lit kesalahen, lit kekurangen, la lit persoalen si la terdungi adi kita nggeluh i bas Kesah Si Badia. Menyakitkan memang, tapi jauh lebih menyakitkan adi isimpanndu elem-elem e. Elem-elem e dendam bas ukur. Kita kalak Karo megati kal e jadi penakitta. Ya. Menyakitkan memang perbahanenna. Tapi jauh menyakitkan ketika kita menyimpan, ya, perbahanen-perbahanen si la payo si pernah ibahan temanta. E sangat menghukum kita, sangat membebani kita. E maka padin turiken, Padin kataken ras padin ibereken maaf ras memaafken. Ya. Padin meminta maaf. Ya. Padin ka mereken pengampunan. Ya, jadi lanai lit je elem-elem. Memang perbahanen e la pernah terhapusken. Ya, sebab enggo ibahan me bage, e kap maka harus kita enda siksik lebe maka tindes. La mungkin kesalahan si enggo pernah kubahan man bandu e terhapus bage-bage saja. So, itu sudah dicatat. Sudah enggo terjadi bagelah kira-kira. Tapi anem bage gia jauh lebih gampang kita menjalani kehidupan kita dengan kita lanai lit si elem-elemen je. Ya, lit je si alem-alemen salah. Sangat jauh ringan kegeluhenta. Ya, sebab kesalahan-kesalahan si simpan bas ukurta itu akan mengganggu. Ya, ngganggu kerina proses reaksi-reaksi, fungsi-fungsi i bas tubuhta. Pasti terganggu. Terganggu pencernanta sehingga mesui beltekta, terganggu pertunduhta, terganggu pernapasenta. Itu gara-gara elem-elem ndai. Ya. E maka padin si lepasken. Ya. Jadi, situhuna pusuhta enda dahndu, la ingan perbahanen-perbahanen kalak si deban si la mehuli man banta. Terlalu mahal hatita enda menyimpan hal-hal si la payo. Hati kita ini ibaratna dahndu si pasna kal menyimpan emas dan berlian. E maka si mehuli-mehuli, si meriah-meriah saja si harusna sisimpan. Ya, memang adi ntisik kal, wajar kita kecewa, wajar kita merawa. Tapi me labo harus erelem-elem, apalagi sudah berhari-hari, berminggu, apalagi bertahun-tahun. Ya, ntisik e kal wajar. Namanya kita manusia, tapi langsung kita isadarken. Nah, jadi enda me akap kami jadi bahan PA-ta i bas paksa enda. Mari nggeluh kita i bas terang, tandana kita kalak si enggo itebus, alu bage kita nggeluh sempabu, kegeluhenta sempabu ras kai si ibelasken kita pengeranata. Jadi enda me akap kami kata Dibata si seh man banta. Mari situtup alu pertoton. Bujur Tuhan, enggo iajarindu kami arah kata Dibata si enggo seh man kami i bas PA Moria kami. Tuhan si ngajari kami, gelah katandu enda Tuhan jemba kami. Adi kune lit perbahanen-perbahanen karakter si la ngena atendu, terutama i bas perkataan kami, kami ngasup mperubahi, sebab la lit gunana kami mempertahanken karakter-karakter pengerana-pengerana si la membangun. Bujur Tuhan, sampatindu kami Moria-Moria Bandung Barat enda, gelah kami banci jadi Moria-Moria si maba kegeluhen, si maba terang ku sekelewet kami. Bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Bujur.